mis sul juhtus? Vahetus alad nii nõrgad. Ma praegu ei kommenteerida. Aga ikkagi sinu eilsed sõnad, Priit. Sa ütlesid, teine vahetus ala on palju kiirem. Teiseks vahetus alaks mind enam jätkunud. No me teame, kus jooks ajast kaasid Raivo või ei Tamme. Mis juhtus? See hingeldamine. See ujumine raisk. Minge kõik Mul on niuksed külmagrambid tekkisid, ma ei saanud hingata vahepeal mingi. Ma sain üle sellest mingi 10-20 sekki pärast. Ja siis jõudsin saare taha. Ja siis hakkas laine. Tegelikult on küsimus jooksu kohta, sa ennustasid 1.36. Minu kell näit 1.37 raisk. Sa panid pole esimest ringi kinni või? Kus rattarada või täitsa haige vahepeal rahet. Näid, kus ees inimesed kukkus. Ma lihtsalt info. 34. Kui keidab suitsu tehas, ma olen õues. Ta on nüüd sekundi. Minut. Siis, et kukkusid. Kas ainsur midagi nendele jalgatele ka on või?